Tuwo lwen wo kuh ekuh wo nuh yen kom oasr we an, December lwen se met pa inge, Merry Christmas nuh sum pac. Oasr etuh luhk muh kom ukwe channel soko inge kuh subscribe nuh ke ke srihpen kom ke liye lah meac sik fin acn Kosrae. Ma kwacl. Ekuh fong ah December lwen se met fin acn Kosrae, Jim Nelson lasr fin acn Buffalo, nga kuh in liye muh tuhlihk Tritacl lasr fin acn Lelu ke basketball team luhn acn Lelu, elos ahkfahsrye practice lalos, ahko playoff lalos nuh ke ekuh se mihsenge inge, se ma finsrak muh kuht in kuh in cover-ye ke tukun lwen lasr mihsenge. Oasr pac kahlwem tari muh Kosrae Games el ahkfahsryeyuck, ac Kosrae Games ac ahkfahsrye playoff games lalos, ohiyac kuh pacna, pwacnwacng nga luhlahlfongi muh kom arlac excited kom in kuh in wi liye kuh witness-i ma tuh fah sikyak ke Kosrae Games ke channel soko pacna inge. Na pwacnwacng nga luhngse fahk kuloh nuh sum ke tune in wi kuht in kuh in liye lah meac sik fin acn suwos, acn Kosrae wolacna. Ac esam tiac pacna sruh nuh sum kom in kuh in share video se inge nuh sin mwet Kosrae ma muhta siskom, kom fin liye muh channel soko inge oasr kalmeyac nuh sum.